agus fáilte ras go dtí Iostanbúl báisteach. Ó, tá sé fuair agus báisteach ar an ina seo ach tá lá amháin fágtha going in Iostanbúl. Bhí eitilt going ó Cappadocia a réir agus ar maidin táimid ré chun dul arís agus tá sé ar intinn going dul go dtí Palás Topkapi an céad rud ar maidin. So táimid lastig den Palás inis agus bhí sé 285 líre chun teachtasteach agus cuireann sé sin an roimh in san áireamh Chuamar. Bhunaigh an Palás seo sa 15ú haois nuair a tháinig Sultan Mehmed go dtí Iostanbúl. So sé seo bailiúd is na Sultan ar feadh 100 bliain. So tá sé anhaltach an seo in Iostanbúl. Táimid ag siúil timpeall an Palás inis agus tá sé chomh, tá anna cuid le feiceáil an seo. Tá na Chuamar lastig anna álainn ar fad, tá na mionsón rí ann, tá na líon go hálainn, tá labharlann ann, tá Chuamar codalta ceapan ann, anna cuid agus seo é DEIREANACH an sin ceantas na rudaí néafa ó Islam sais relic atá a gceist agus níl cead ag green grafadorach nó físeánaí a bhlastig ach tá sé cóíomhainn. Ceantas na freaganmh is eile lastig go bhfaca mé riamh. Wow, táimid an seo Palás Topkapi ar feadh 3 uair hena féin agus níl gachród feice a going go fóil tá an Palás cóíomhainn. Níl bhí cruicne, táimid ag dul inis go dtí an roimh, so sin an áit príomhádach in raibh an Sultan ina cónaí, so táimid ag dul trí leir. Tuirc níos mó agus táimid fós an seo sa roimh agus an fiú an fear ná má tá an tam agat tá ach táimid ag eitilt tríd na háite inis mar tá anna cuid le feiceáil. Fí láthair tám ag gcuairteard máthair an Sultan agus tá sé anna anheas. Sais beag agus ciúin an taonród ná tá sé cóganóthach gach
áit an seo go sé dachar aon fi seán I dhéanamh ach tá sé ciúin an seo agus sé seán gira so beidh sé gnóthach ire an Tuirc sin rud amháin chuna bheith smaoine bheith má tá tú géirigh teacht an seo go dtí Iostanbúl. Tá ochras an dain is tar éis Topkapi Palás Topkapi so tá mí tar éis dul go dtí an áit seo balchan taithí agus is chain is bíal an chain é so tá sé timpeall na háite ach tá sé cócó séir tá tú an cúpla rud a raibhnú agus iad fríla. So Chuamar manti sin dumplings nu tá sé cosúla ravioli Tuirc chomh seo prátaí fiol agus cáis fágtha agus prátaí cáca milliis agus ní is gom cad é seo capan go sé milliis chomh so jo bhí amach bhí mar just ag pointáil go dtí rudí agsúla agus ní is gom cad a Chuamar. An slíreis go dtí an Óstáin, Bhaineamar ar thuamí na sabhdáin, páirt eile do ionad Hagia Sophia. Bhí sé saor an aisce so Chuamar isteach. Tá 5 sabhdáin ón 6 agus an 7 haoistéig curtha an seo. So bhíamar róthaiseach a réir nóair a Bhaineamar an seo go dtí an Óstáin Best Point in Iostanbúl, so taspána míad an seomra díobhanis. Ba, tá sí a bhlach. So seo é, tá sé beagáin salach mar tá chuid stuff an seo ach tá sé go hálaigh. Tá mosaic ann agus cá labba telefís an céad uair a bhín telefís againn agus tar nóig seomra folk tá céim an sin. So tá sé álainn golóir tám in rá leis an shampoo tá sé anna yes agus cad eile níl mór an a going I gcóir raibh ach ar a leid tá rudaí an town tada níl sé go húntaach ach tá fan ó go going ar aon nós agus tá míad an lorna cara go rís. Hi there, this is Kate in room 401. I was wondering, would we be able to book some snacks and tea time for 30 minutes? So tá míad fós an Óstáin agus Bhaineamar arás tá go bhfuil snacks agus té saor an aisce ann tróna agus bhí tuirse uring so Bhaineamar arás chun roinnt cafe áil agus Bhaineamar suas go dtí an terrace seo agus Chuamar béla lán béla eile agus gachrod. Tá míad ar díon an Óstáin is agus féicear an roiirc sin an blue mask. Le haig orníthe dhearnach in Iostanbúl, rinne mar roinnt siopadóireacht cuioineáin. Bhí an deise goin triail a bhaint as taithí, spíos rí agus mil seán na dorcach á túla. Cad a ceapan tú? Ferréir a chuoine úsla seo é ar méle dearnach an seo in Iostanbúl agus i Tuirc fuair sais doner kebab, tá sé go hálainn le scalóga agus rís agus tráta, piever agus fuair séire. Cad fuair tú? Kebab eile? Tomato kebab. Tomato kebab, kebab tráta. Nílam cínta an piever, millish nó piever te é seo so jo míad amach.
Tá sé mula Tá sé séir leisce. Sin slí freifa chun an tros aríicniu. So sin deire leis ar dros gotí Iostanbúl agus go Tuircí go gnáilte. Cíg méid sa céadát eile sib?